tabuk kokti salni horkothok 10:30 PM ni update lokorokno phunugui tongo tibramo thani candidate nasinglai rongni mangpili sungrokno phunugui tongo tisawui tini bo phungai thotok miya to phung angai kha hor ai kha hene khanamani koktuma tabuk miya thangnai hor kothugo bebagai kaini chi haike 20ta asuk thaini batainai rongni mung saklai kha tini tisa haino hai horni 9ta 9:30 9:30 PM ni jorao tei kaisi batainai rokni aba kaisi asuk thaio batainai rokni mung saklai kha tei kisasa khatijak tongko tei kisasa khatijak tongko sini asuk thai bo asuk thai bo saklai yakho nor nai tongdi nasingnajak lokorok bo asuk thai rokni dei sabo bo asuk thaio manbai kha bebagai norok kaithamchi eba kai 30ta asuk thaini norok list nugui mankhana lokorok angkai tei kaisa kaini khatijak asuk thai abo boforo jani saklai no nasinglajak joto lokorokno siyata mangla khlaikha oba haike kubuni thungrung bodolok chongmari badailai thanimo haike candidate rok salai thanimo oba haike joto kurung kuthum oba haike nasinglani nangkha ba oba haike phalina nangkha taklai bisode pulia oba hai pati mungai tongobo laibuma eba ka history rengai thangai sajakai thano kaisa oba hai ngai tongo ngai nai tongnai joto lokorongno belakena hambai hor kothok jorao norok logiri tongman bagenai gari bo eba malkhung basagano phairek phai sabo bo thang saimaina asang dibor jorao nongma tese horni update rinani hinai gosijak tabo iko sung phaisok paijak o jagao no nongma sung dadak sidak phunugui tongo mosok kangke norok comments klaidi sahodi sabo tamo botei kaithamsi eba 30ta asuk thai manbai mani o asuk thai ni candidate ni mung saklai mani borok no norok sade sajak bai kharok saklai di nongni mote deng bai kha tabui ko hai gate to ke abubakra khore ba kabini no ko thangmani gate to ke tesa han hai kurung kothum lai tonglai ko lok korok belai khena tabuk laibo de tong laibo tabuk oro laibo no sung oro dadak sidak nang no phunugui tongo mosongnai lokorok norok comments khlai kok sungni mano sungna mosanai default de burma kati de bakharo noko thangbai di hambai no belai kheno tebo sabo tamo sana mosong sungni mano comments khlai mani bisingte sung mansang no sana ni chai tongnai update rinai norok nugui mankana mialai thangnai hor kothok jorao kaini si eba ka 20ta asuk thaini batainai rokni mung saklaika aina hai tinite kaisi asuk thaini mung saklaika batainai rok sabo bo asuk thaio borokni mung saklai mani yaklo tei kisasa khatijak tongkhona asuk thai eba bo sito batailainani mung rok saklai jagyakho aini baknai oro tabuk sak jora horni 10:30 PM jora khogo jora ngai tongo tabo phano nasinglajak terek tebo se kurung kuthum oro kuthum laijak tebo se phai tongo akas deburma mandei tei takarjola abo nasinglajak lokorok aboni kono response koriko kono phirok mung koriko phai sok painai tei bisile deglak phai sok painai oro bari chela kuthum lai salni sibi nasinglajak
tabuk phana tongko khorasok khoroknei bokuk sungbo takuk sungbo obai ke nasinglajak mansak buba garabo kebono ta phaide hini saya phaide tongo tam sana musung tam hina musung obai kena phai malai thangpayo kok salai thango 45 Komalpur aja takuk bokuk dengka kaham ka najak leya mana sinai Joel Deborma nang hingga 45 Komalpur ni Mary Deborma go back only BJP donai lagi na jora phakino saiman nai sabo tamo ang sabo mokol ni mukti kelai sabo warik warak rak salai menilai aborok joto sung saimanai thumtham BBC deglak tabuk sini logi tongo bebagai 132 joto logo songna belakena hambai logi tongdi khorang khanai tongo borbor teba malkhung phai tongmaro tini hai no hai thaisingwo bisi dagia ko saklai mani tei kaisi asuk thaini mung saklai mani eba candidate rongni mung kha puila 1 number no tongo Mohanpur aro Tapos Demungui 2 number tongo 10 Mojlispur obongkai Somir Bosu 3 number tongo 23 Donpur aro hingke Omiyo Nuatia 4 number tongo 24 Ramchandra Ghat aro ST Asukthai Ronjit Dev Burma 5 number tongo 32 Matabari aro Bir Nuatia hingke 6 number tongo 39 Monu aro sini ST Asukthai Dhananjay Tripura 7 number tongo 45 Komalpur aro Mary Deborma manai thangka bokokjak Mary Deborma ni narok no khangka sinibayana belakhena 45 Komalpuro sakthari samung tangjak Tripura mothani enggai 8 number tongo 50 Pabiasora Echi aro Gobindo Das 9 number tongo 55 Bagbasa aro Kolpana Singha 10 number tongo Kanchanpur ST aro Philip Kumar Riang o kaisi asuk thani mungsung tini tesa haino hai mankha nono sung update diui mankha oba haikeno candidate sakala sak jora joto Tripura salokro lek kulai laijak sabota mano boting laino haikeno nongno phunogui mankha bebagai kai thamsi hagai 30 ta asuk thaini batanya rongni mung sung mansakno rongno abakena update diui tongnai miani hingke norok to mung saiman bakena sabo 1 nong simnao tongo ST Asukthai Biswaketu Deborma 2 number tongo 19 Chorilam ST Asukthai Subut Khatung Deborma 20 Boxonagar Obukher Mehia Mia 26 Asrambari ST Onimesh Deborma 27 Kollanpur Arongke tongo Monihar Deborma 29 Krishnapur Arongke Mohendra Deborma Bagma Purnachandra Jamatia 36 Santri Bazar Horendra Riang 37 Rishimuk Orup Dev 38 Julaibari Gaurav Sihanu Mok 42 Amarpur Asiram Riang 43 Korbok Sanjay Manik Tripura 46 Horma Samal Sorkar 47 Ambasa Chittoranjan Deborma 48 Karamsara ST Paul Dangso 49 Chamono Hangso Kumar Tripura 51 Patikrai Vishal Malakar 52 Chandipur David Munda 58 Panisagar Joychung Halam 59 Pesathal Hollywood Chakma
o kaithamchini mung tini sak jora saklaikha tei kaisa kainui asuk thaini mung saklaiyakho norok nasingui tongdi ta thudi thupano khana pungo norok update manui thanai nugui thangnai abai kene tebo biang sabotamo phai mal kungrok tebo se phai tongkho kwbang kheno lukorong belai khena hambai norok obai ke chung baksa tongmani bagui chung nailayan tini je mansak saiman layane abai ke chung norok update riu tongnai norok nasingui tongdi maiti chawi no baksa ba thuya mo rok horbai khena horbo thugrorok yango chung ke dongno khuruknani bagui chai tolaijak Sebenarnya di Borjorao horde update rinani hini sai kelangmani seng tisa hai nahai paisok pajak nongno diwi tongo tabuk iko joto takuk song nasing laijak joto asuk thayo da batanya nengi tongka sia hai ni bagi dasa ke tini nisimimia nisimaba hake dolma dolsa phalyan nangka tebo se malkung phayo nongkholayo thanglayo phailayo tabu bai ko dolma dolsa hakena nongkholaijak 뭐는 서른 차가 달라. 뭐는 서른 차가. 아슬레 서른 설때. Samsung Burma, that means Samsung da Burman khana samabot. Nangsungmani MDC rongote koibar candidate ri tei borok botong ble borona ba chan sri dita kubikok nini okong ni bisingo ang not manju sinai tabuk romuna di MDC asuk thayo je tongnai rok titi ADC ni MDC je asuk thayo tongnai rok borok assembly chongmari haike Bidhan Sabha chongmari batai thaniwo kono romna di by chance tibrangotha chenai thanga inke bini OTT ADC ni MDC asuk thai abo book sangai tongnai apur tesa hane hai ripulungat nangnai ripulung thaniwo sep asuk thayo je asuk thayo bo MDC hari thangka o asuk thayo tesa hane hai BJP fan koplai engka IPF thi fan koplai engka Congress fan koplai engka ka phiaba totally ADC habang seksang ma hai klai thangsinai o ADC habang ba puru hunke sotoni talangjak sinai borokno aro champion nangnai bongmo joy nangnai bongmo jitinai wansuknai di obo musu jorti nangmani जों assembly chongmariwo narangmali angkangke sini titi dise habango bai thamsinai obo wansukna di lukurok oba kan sonongno update tu dongnai ang samani norok bosu joroti nangjak MDC asuk thayo tongai ro borok MDC asuk thanyo yakarui oro assembly chongmari batanya phaitani wa borok oro messenger ki thangka ba messeni borok messeni thangka borok
jitilia borok keplaing lia ke o achuk thai asit bebagai sini titi disa hapang bai thotok oba haingi thangsinai abo bosok jorotei nangmani haikeno chung tini rokno phunugui tongnai je mansak narok chungnai baksa tongna khlaidi oba kini sini kokto mathumare boi ko nai dolma dolsa tau phano thanglaya ko horni update rilanya baginai nasing laijak ke khorosani khokti dogo chung thaisa thaini kok singlaimani bisingtei chung nongno phunugui de mano hini borok boro achung boro phailaijak oba haikeno kokto mathumare bo sak thal laijak taklai bisio ei kona sikina de yang roko tongkhok kubang mano sengnong no phunugui tongo hai Samsung da Burma 41 ompi nogot ajaga honor nogi mankana BJP tei IPF te kathalaijak abisungana borok no teisa BJP ningi bo batainai patal kunna jamatia IPF tingi bo batainai Sindu Choron jamatia pheba borok kathalaijak o 41 ompi nogor kathalaijak ni bisingo phano IPF tini alada khe bosana nayo BJP ni alada khe bosana nayo aro jani sabotamo ongno yango chini Tripura mothani to tongono batainai rok bot sabna yango sotonjakno abo belakha wana ma singchangkha Raisel Gaming bubak ki bosana dia bosana bosaya phano sito bosaiman bosana bosito bosanai ge tabuk sit seklai thani phano bo yakti sayako bo basaya phan tongmano bo lokorongma sebrinai je musungnai rokno thasingo kisa segangseng bangla te english ni bisingo song notice tiklarika chini bubakara bosongni ke khorosa phano basaglak sing basaya phano sin Tripura soto phano sing mathna bagai phayo sing fight klai tongo hinai terek nangna phunugui tongnai seng mankha keno no dam saromui phunungani chai tokana sini mobile net rok pai thangka ke ba seng te dam sa tongi manglak choti thamsi hai ke 30 minutes seng tongani chai tongnai
tabuk sotini si jora angka senong punungku tongmani norok no belakana hambai Mokta Jamatia na hambai Silent Deburma belakana hambai ano comments kaimani bagai nai aba ikena Biju official horjalai hambai belakana sini logi tongmani bagai Tibrasa Vlogs Raisel angkai riwana riserta Raisel sabo bozan engka oro ani mungkhui tongkha hambai belai keno Kisan Naslong nono hambai belai keno Sajal Tripura hambai belai keno Raisel bini kuboi mongka Raju Deburma ani angpayong Pranab Deburma anono belakana hambai Robin Deburma hambai Soborna hambai abahke Sajal Deburma hambai Sotro Gulagatini bo nongkor fainai te bisi deglak Bikas Deburma nongnobo hambai Pijus Deburma hambai Sosin hambai Biko hambai Pranjit hambai Bebe Tirpura hambai Tara sobai ekhane keno taknobo hambai Sajal Deburma hambai Ditan horjalai Biju official Samuel Deburma Sit Samuel Deburma sangka sit saklai manta mungka tongkote kisa khatijak saklai bayako abo tini horni bisungono nongkhori phayana dorma singi tongdi 11 mandi nogor bufuru rinai haw obono bosong nasinglai tongdi Adha Jamatia kubui bakha buba grana hambai belai keno Khatung Deburma thonam mosong yada Obrogrok Bisal Deburma pas khair purte dan joto nongkor phainai tirek joto nongkor phainai comment khlai je mansak sabo no support khlai kai thamsi aka 30 ta candidate chongmai batne roni mung saklai thane onorok sabo no chajakha nongni mosong dei denkha aborok bonnorok salai di takuk Bikas dara nang hodi mai jasa kanan desang kasia maile chaya kho Dulal Deburma kho mai chaya kho Susim Deburma nini status di do Susim Deburma nang to Republic Day program khlanya ni Delhi o thangjak nang phaisok pai ko hambanya na belai keno status linai Ojit Deburma hambai joto lokorong na hambai mung nasek pat comments rinai rok ri tongo second no 10-15 jon rinai rok khana somboto yango bubagra khor bini no te kaisa Chandra Mohol hini tonga jakanga kale panda bo hodom dodom bubagra ni no kale panda bini nok
Ajagao bo Kailaipad nangui tongo hodom dodom aro bo salo hingke to asake no lokorong songnogoi mankha Delhi Jantar Mantar o thanglai puro Sarojini Nagar ni ri chum phalnai rok gate o pai angko phalpai mani haike no orobo tini di boro songnogoi mankha phalnai rok no kwbangma business rok bepari rok cha kothoksa renai phalnai apple komla angur o phalnai rok bo tini orok kurung prothom phai phalpai laijak asake no belai kena hambai Samuel Debruma Saslang Debruma Hero Debruma Salman Debruma Dui nong sengkata khok ek nong simna ni best candidate Sri Bishu Ketu Debruma no thik tongo hambai laikheno Teisangka Salman Debruma dui nong mohonpur tiprasa candidate thingkai chakhamu hinai au thikok theba dui nong ko nahat naidi kubun bosongbai tibrasa bosong asok phelaya gana gana no pheba bongni teisa kwbang hinai saiman tongo ba nugui tongo haini bagine borma sotonoi tuimano hinai bongni bosong no rimani kalaikhena tini oro bo haikena phungrok lainai mia bo haikena 4 5 rokos borok kotolo hinai sing koktuman bising saimanka ang sakbai thano nogo thumani update remangno ang thumani se phungai ke hani mano 4 baji kha apor se thuo yang semno rokno phunugui mankha obo Kailaipad boskango ngui tongo da haipan oro o boskango yang waisa thanglai sukhlai tongnai rok borok Kailaipad phaimania joto chongmari candidate je nana phainai o takukni logi o bokuni logi phainai takuk bokuk jongmangno bono belai kina hambai obo haike joto chongmari badanya no logiri tongmani bagai horai khanke borok aiphan thangnai obo haike borok khachongai phailai kina hambai maro belai kina baike phaimani bagai
Sure, please give update about Takarjula and Chombojula. Yes, why not? Saklay nai abo bo norok nasingi tongdi TBC daglak जों खानामानि Takarjula phasingo bo chini habuba garano sallayo yang mandiyo bo sallayo haini bagui dogo Takarjula asuk thaino saklai yang tongkha abo khatiwi toni khe sia Tahu Raskumar Debrma Gulaga tinile kuno news da tong dara please kisa sadi tongo haipano nongkhornai Gulaga tini koktoma bo saiman tangnai nang saisungya kwbangma logorokno songholaijak Gulaga tini khe tam saklainai 17 Gulaga tini bo saklainai TBC deglak hambai kisan alsong lai phunungman bagai belai hambai samani nana bahasa kena pipeline hambai live to bosa clear kena not song phunungoi tongman ka sini West Zonal Chairman Ronjit Sir botabung no Raja Khorni nongkori thangdrop noro nukliman khana mangpli bai o malkhung bai thangnai ka sini West Zonal Sir Ronjit Debrma borong konang Ronjit Debrma bono lai thango basa jorte nono sing clear ke phunungman sia phungni simino sini mobile net bo pai jo tongkhain mano noko thangkang kito nokni siming ke to clear ke phunungman kamo available tong noko hangke to phebat oro hangkele mobile net je tongsak abo nongnai pai thakang ke to mungsak khlaina gari tapuk jong Lokoni Khorang News and Entertainment ang gunay tong dara hambai bilai khano Lokoni Khorang News and Entertainment channel no te khongsa malkung phaikwa sabu bongka sia ayang Raja Khor bisingo angketo chongmari candidate saklaimani yaklo kwbangma flex banner sanamjak abo talsaromoi sramani khana kuplung poster khepanani bagai ayang joto sitano rohona bagai nai sraman takhan payako joto aro sakkari samung tangai rok borok basa kena topra kafrang najak dati pat painani bong samung no obo hai project kotor rom najak lai tongnai nasingai tongnai joto loko sona blacken hambai mariwo sinlogyo tonga tabo bebagai 660 100 660 jona tabung ka 67 ang githangka tara ora
Awan kini sekarang dia anaknya sekarang dia Dili ke Purawati kan kan ngomong santai gitu. Iku mau semua. Kok sate sen nong no jorabori tongmane thampoi hingke to sanani kok kre oro botrang ngai tongkha khum botrang supma haike thampoi hingke to jingno asake no ware je tongkha thei mono ko je tongkha sia do phanorok sawoi hanolop sawoi sabo kokthai kereng tong kokthai kon salai tonglai di hingke anorok haino siring sorok na singni tongna nango nai tongna nango jeng finally nong no I saklai sukka saklai baikha ine je nong no saiman gla khaibano hor thok goi phano se tini bobagrar khoro asake borok thanglai suklai tongo o update no sonong no rewi tongo phono goi tongo 이거 탕고 파요. Tini bahayang no dithan Deborma ai tini to bebake joto nongkor phaibene bebake koita achuk thayo batainai rokne abo songnogoi mannai khana paithak sal nomination submit khlaijani kana officially babe salni dam chisa hai ka 11 ta ni bisingono painane nangnai hai hini saklaijakni khana Johnson Deborma 12 takar jola da runil no phano reside asokok panglaikhe mandayo maharajo no reside hambai bilake no ba haike logidi ma bagai e oba haike no baka thangsari di takok Johnson bilake na hambai
Sasalang dako 46 Sharma ke Sijoli Sharma ni to saklai paikhaina norok nugui mankha dako Samol Sarkar ni mungoi o achuk thaio bo mankha Titaram Meska new music dance ompi khobor ke bahai nai aro hingke to tabuk sajara seng update mani tongo mankha aro seng nugui mankha IPF tini hingke Sindhu Charan Jamatia engkai engko BJP ni hingke tabuk horjarawai ko sini Mebel Kumar Jamatia sari ko mangklio senangno phunugui tongo kok thumnai rok kok salai tonglaio botam cyclangno seng abono kijak khana nailai seng tabuk rimai ne phano kisane yagulo seng update duana botam cyclang kha noko thangdrok sini ex Tiprasa Hamkai Tiprasa Montri sini borong kunang Mebel Kumar Jamatia sar thaisingo sai tongmani seng kokno manjuana 41 Ompi Nagar aro batanya hingke Sindhu Charan Jamatia IPF ti BJP ni hingke Patalkonna Jamatia borok kathalai jakkana se borok divide alada babe borok bosana nai tongo jagao kaisa mothani plus point tangai IPF ti bo mankha BJP bo mankha je thumsa khlai je Tripura mothana hamjangnai rok hingke borok khorok chanano rinai hingke je alliance je kathalai jak IPF ti BJP aro kaisa plus point ngi tongkha Tripura mothani asakeno takalaini chongmari asito achuk thaio kirima singchang thotok 50% net use khlaijak kahani tabung nanorobo message phaikya Harida Tripura MDC Runel Daburma tamni tei MLA sanai tong sabo koboda MDC mankhe hamba bilakena ake saban bagai seng kana daku RP dara tese kana thangai phonu gari kana thangai phonu na thangbani ge seng full coverage klaimangla hani bagile kisa haksala tongai nongno bori mari khepano nongno phonu tongjawo Amit Daburma kahamkok baro takar jolani bagai sia botam kahamkok no kesana naikya sana naikya Bikas Deborma nangsengka Mebel Kumar tam nuge sini Mebel Kumar sar botabuno nongkor thango
থেকে শুরু করে সারা ত্রিপুরা রাজ্যে মানুষ এখন একটা আওয়াজ উঠে গেছে যে জগতের দেশে সবাইকে নিয়ে আর জনমানুষের অধিকার আশা जों दं न अपडेट रिउ तंनाय जेमानसा ताकसुक जरा सते बरसि सिनि हाय के 47 minutes ngai tongkha damsa kana ngai tongkha hai pana sang man sang nong no phuno goi tongnai गारियाव साबो ने संमाने गारियाव साबो सिया हाय पानो आसं नगे मानखा उक्लक ति सुइजा गारियाव अंखा प्रेस एने सुइजाक सिने कक्टमा थुमनाय रंनि मालखं लोकरंग रक आनि खरांनाय खोनाय दंबाय आनि खरांनाय खोनाय मान दाबो तेसे खरांना क्लियार खालायनान बागै नाय आसं लेभेल माइक थेपा माने ओके हामबाय खोनावो ना जीवन कलय हामबाय बेलाय खोनो tabok ke clear nong kana sawan ang mic thepai mana kayang otam ke ang kale pandawo hodom dodom recamung rok tam laijak masalaijak khaini bagene level mic thepai mana kha atebo iko auto bai phainai phayo thangnai thango iko tebo trek trek nongkholayo phailayo songobo haike nongno phunogoi tongnai जों दाखक जेम्स रुनेलनि आजुक थायो बनो रेडि हिनै कसालायनाय सानमुं अ दाखक बायजों बनो दालाक सिदाक फायदे बेनि खकति सिंकिजा क खोनालायानो बोसकांनि ताई सराबसा तंखांखायनो रिलिज सुंनाय मान्दाय 11 मान्दाय कन्स्टिट्युएन्सिनि आमबागै जत लुकु रकनो आसक खा कलखाय जे नासिं तंनाय रकनो खोनानि सालो नमिनेशन रजाकनाय जेकुनु बुबाग्रा जेकुनु बरकनो चंनाय सिं अबनो कप्लायखाय हनाय अबनो सिनि मान्दायनि जतंगि समाय सालो जे आरो खरांति सालायजाक दाखक रुनेलनो आरो तनियावै सिनि 11 मान्दैनि आमचाइनि न के खरकसानो तनि दे
Nya ka tapuk James nya ka buba garano di do asuk thayo jumani. Abuno ateile tamu sana musung. Naidi public ni wansung mong public ni demand khap fur ya bo kabang mo tong haisi. Haifono amo final ya this time tipra mo thawo sungnugo uram je kuno constituency wono sengka bubagra je samani bubagra je wansung mani abono go shiwo but haifono unfortunately mandai ni je incidents no ang boblai upsetting jak dukhu nangkha je public rok ni reaction angkha tabuk bubagra bai sing joto mandai ni leaders rok mili wino kok samani pore sono solution tiklai hoka amo sungno rok no tabuk sagralia bubagra khuk bai thangno bo saklai sinai mandai ni bage tai bisi atai 30 minutes rok ngai no no rok manan hais Sang no man ka beba dre kai tham si hai ka 30 ta asuk thani candidate mong saklai mani. Ka te kai basa asuk thayo o hai pa tanya rong mong sang no man ba nai mano. sung tabus rotik to saimania kho but salai tongman sung 40 rok almost sung expect khai tong haisi ka bo bubagra no decide khainai tabsuk rotik to 30 ta candidate rozakha tai koyek minutes eba 1 hour rok ni bisingo no tai bo new update sung manai haita Horba tan si mo sang manai. ei horbar tan segang no manai Hambai. Ajeng kanariman kana lokorokno norokbo dadak sidak nogoiman kana sini 11 mandeyo जों tini salo kok banglaimani nukha takok runel no borokbo jolia tamunke sini mandai amchani no जों sini ok candidate no nogoiman khe man khangke chongoi ri khangke balaki hamkamu hinei salai tani o tabuk asuk thani no khorosa takok bai जों kok salaimani bini mung James जों takok James bai जों kok salaimani bini khokte khanai manka abo bubagra saklai nai mandiyo tamung khatamo ingya hai hini जों bini khokte khanai manka te kha khamja khabo aw joto lokorok sioba haike demand khlai tongo hongke angbo bongni kokno sasudlia manjuna nangka hini bosaka जों tebo update जों nongno riwi tongnai joto tipra mothani leaders rokni khokte जों kokna lainai mansak nongno phunungnani chai toklayana onrok nasingai tonglai jadi sai rikha cyclangka te bisiate 30 minutes ingyakhai te bebagai te damsa haike gonda kaisa ni bisingono saklajak siwana hinai saka miangke to ayang hor engai horbar tani ayang naro seseng candidate ni mung seng nokoi manchiwo hor kothogo tini kete bo dakti no dinani saka जगत जमातिया खानानि मुसुंखा आव जथनो मुसुं आइजाक खानानानि दागदि फाट फाट अब 10 12 माध्यमिक 12 रेजाल्ट रिलाइफोरवो जरा फाइगांके नाइलाइमानि साबो पासंका साबो फेलेंगा अब हाइसिङै दंसिवो जों kok teman bising tei khanai mankha abo norok side sia saimena जों bebagai joto asuk thayo TWF buma bodolni bisingo khoroksa ni mungse khanai manko pheba te khoroksa khorong ni mung ngai manan hmani जों thaisingon nogoi manka 45 Kamalpur
bisingo Mary Deborma bukhok Mary Deborma ni mung saklai jakha tebo tongoi mano te khoroksa khorong ni mung asangmia hingke nugui manka Kolanpur ni asuk thayo batainai bukhok sini Monihar madam ni mung no tini hingke Mary Deborma ni mung no te khoroksa khorong nai tongthotok phia bo sabong kha bo asuk thayo batainai abo saklai yakho rok na singi tongdi logio tongnai 610 ke 610 jona joto lok osongna belakana hambai abo ke hor kuthuk jorao logiri tongmani bagai sengmansak nasing lainai nongno phuno gode mano chai tok layana damsa jora kana nai tongkha jora khogo nong no sung phunung baning kha bebagai bachi charangai soti naichi char iko boskango bike bai sini mangpili sumnong no phuno khorman kaubong ka sini MDC Runel Debruma bo bike bai se phayo bo habai thangka raja khor bisingo khoroksa takhuk ani bayap angphayung bisile phel laya haipana boani angphayung bana ataringo takhuk ano gate ni phadaro dehni sungmani nang jodi no ani live nai tongkhangke khanawana ang gate ni phadaro no ana WhatsApp teke sunghormani nang gate di phadaro dehnai bohongke ayang bisingo tongai sunghor tongo ang gate di phadaro no ang nono kok phirok manle atam ke ang mobile bai no live khlai tongmani ba tabong ke sini 13 toma karing ni MDC sir Robindra Debroma phaidising bin khoktibo kisa kok khana layana botamo sai kalangna bo thaising thangmani tabuk teisa nongkhor phaikya sung bin khokti kisa kok khana layana ওই তো তাই সাপ সাকাই নলে পাই থাকার পাইজাকছি অলমোস্ট পাইজাক Papa Hairok, Matong, Tainle, Papa Hairok, Linuko, the Karako, the Kalaka.
आं तो क्लाइन्ट को गया हाइपानो आं फाइल खेबजांनो आं बो खाना आमने नाय आं तो एक नंग सिमनाव ओरैनाय खामानि आरो खालायजागलि फाइजाग नुमान गलो बर'खौ सोनोमोन खालायजाग पुलिस सिकिउरिटि सार्भिस सिकिउरिटिनो बुङो एक नंखौ फाइजागखौनो तो जोंखौनो एकल' गेरेगोन नायते आबुनि परे तामु नायलायनाय एकदम सिनानि फिल्ड ताबसो जरसे बबा आबो तो 100 बिसिं 110 त्रिपुरानि যদি হিসাব নাইखांखा 110 জামেলা করে কিচ্ছু করে একদম খম খম ফাইমাসা ফাইলাই তংखौ হাইছে হंगाबा তারা তাই ওয়ান জাংনাই করে এবং ত্রিপুরানি ওভারঅল যে সিচুয়েশন তাও চিনি বুবাগ্रानि পক্ষে ন আর তাই কোনো ককরে আবো কিসা মিছা দং না আবো ngै ফেউ आं 1985 নিसिम বুধবাসা ফুরনसिम आं नुक फै मुतिनंगौ যখন স্কুটি নক পাইবে কই উইথড্রল টাইম পাইখান ঠান্ডা গণনা খাই আছে জাফাসে খরবসিরি ককসে কই ता कैसे लोक समो काजाक मानदानि किसासक बाट काई साइ abong nai no amti rong man saya मानदायो ताबसो जरसे मानदानि सलिसन mandai panong thong ompi panong thong ba অন্যান্য জায়গা ফাং থং কিন্তু অযথা এরকম লাইমানি চায়া নং যদি সানা মুসুখা ডাইরেক্ট ফাই সাপাইদি প্লেট সিন জায়গা তো দংলে না ता कैसे लोक सुंजाक एडिसि आजु थायो दरनि थामानि अबरम पक कालाजाक लोक এডিসি তো আবো তো গভর্নমেন্ট প্রতিমা ভূমি পাইকে ফাইকা স্যার অব কক আছে যাক মানে বড় যত তিতে এডিসি হাপাংনি এমডিসি রনো বড় খামিয়া সায়া যে এমডিসি আচুক থায় তংনাই বড় আর তংই টেপ কুবনি যত ওয়ারি হতন সেবরি গানা চাখামো রখাই রকনি আবো খানারি আবো সেব্রিথুং রিয়াথুং পার্টি যখন চালক না থাঙ্গাই অনেক সময় সামনে দরকার নাং নাই আবো পার্টি সেইমানো যারা পার্টি পরিচালনা খাইনাই বোন সেইমান নাই ক্যাপাসিটি ক্যাপাবিলিটি তো গৃই ঘিনি সাইয়াসों তাবো বরক যদি থাঙ্গে আর খাইকে বংনি জায়গা ফাইবুনাইতিয়া আর তাম অসুবিধা দंबा आं 1988 आसस बुट फेल खायै 1989 ताइसो आं बाय इलेक्शन थांगे आं एमएलए खाबले हायदबा अब कोनो बेपारिया अंगनाइता कारण जों जे बरबो स्रोंग्रा दं ताइबो कामखौ स्रोंनो नांनाय ताबो स्टेटआव जुदि जों पावर फाइनाय কিন্তু পাওয়ার ফাইমানি ইয়াগুলো যে जों आगिना हाय 5 বছর যে বিধানসভা থাং থুমানি নুমারো হাই আমতি বরং রহরি তো নিয়াবলি না আমতি তো जों রহরিয়া जों তো বড় কাহাম নরহনাই এবং অমহাই পার্লামেন্টারি যে সিস্টেমও যে বড় দরকার নাঙ্গো বরং রহর যাব তাই কোনো অসুবিধা করে এমনি কাহাম जों যেসে পানো সরকার গঠন খাইনাই এবং যেভাবে যত জায়গানো যে ক্যান্ডিডেট রিজাংমানি তোমা চিনি ত্রিপুরা সাংথং তোমা মুগলি সাংথং তোমা থুরুক সাংথং তোমা ওয়ানজি সিংথং মোটামুটি খুব কাহাম ক্যান্ডিডেট দंबायखा এবং আশা খাইও তাকলাই নিয়ম ফাইট এবং বড় তাবুক পর্যন্ত তিরি পর্যন্ত তাও পর্যন্ত जोंनो পর্যন্ত ফোন খাইতং যে টিকেট মাইরা ফাইবি দিহিনি সাইতংকো বিজেপির আবো তামনি কারণে কিরিমানি বেবাগে কয়টা আসুক থাইরকা বাতাইনো जों তো প্রায় পাই আসুক থাইনি তাই সাবসাকে যত কাগজ নং মানাই নর কিসা নংনি মোবাইলাव খুলগো তন বাইদি তাই সাবসাকে কমপ্লিট থানাই হামবাই ঠিক আছে हामबाय सार खम खमखायनो फाइल बेग खेबै थांजाक सिनि 13 तमा कारिंनि एमडिसि बरम गोनां रबिन्द्र देब बर्मा बिनो खकेसं खानाय मानखा बतामो साकाताम कक कजारखा तामा आपडेट रिलांखा जों बिनो खकते खानाय मानखा TBC liapo TBC daglak te serapsan yagulna जों मानै थांगाना आपडेट अंके जत लोक संसंसिनि लाइव तो जों मथाक सिनाय दा ना तेसा नासिंलायनाय ताम हिन दामसा जरान खाबा
bidef uchoi panel list jora tongli da net sipai kha sa norong ni si net pai thang kana ni sipai akho anaro duita sim tongo kaisa BSNL te kaisa Airtel automatic data change ngai thango oroni pai khang karo thangna jat haini bagai dan mokha payang dongkana ang salo basakino dam saromai live phonok mani tau phano kaham kena nogoi tongkhana lukorok norok no blacken hambai list rimano phonok de okay list rimano phonok list rimano lesang oroni bisingte bahai ke phonok nai list ngke sini koktuma thumnai rongni thani phaisok payo WhatsApp tikhe kasang abuno kubun mobile rok ni mangpiliti sepan jinong ma phonok sinai haipana song kok bai phana saklaiana anong thani to segang sogoi gilak chin thani ngai to loge loge na phaisok painai saklai gangke ani mobile ni battery bo asukle kari kya do only 23% paijak phungni simino ri tongmani phungni simi ri mani taksa jora an mobile battery tiki khase hini mano tong khase hini mano te only te 23% chi tongsu manchak naigena te bosuk tongiman nakar sano sung anong no tabung no advance nong nakar sanjawo sung full nong no phunu ko de mano maya abo sijogya ko sai maina ko asang thaisingok kisa sakang 11 mandani te kok khana laimani MDC Runel Debrumano oro tonia woi o mandi 11 mandi amchani no khoroksa sikno toni khangke chanai candidate chong khangkai chanai chong mari batanya bagai aro mung khorja kha eba sing mung khanai manka James Debrumang yake bubagra phaitun Ge sing thasingo khuk baithang kok khanamani ota khukni mungno James Debroma sing bini khukti dadak sidak sing nongno khono khanari manka bota musaka bobode 11 mandiyo musumani tong sing bini kok satane no busi manka bini bo kisa sing musumani tongna Johnson Debroma mobile katal paina di dara tebo update eridi bai ane mobile katal no hinima no Samsung model number sang pok thang sigo camera basung na clear ngo siano no sing net dimbagi de clear ke phonong mayang khana da ba no no ge tong na mobile la kaham no hamia hini mai na mobile la kaham no camera bo boibe ang bolai tongo nong ne ane hai camera de rokhine front camera basuk no kaham te bose malkhung phayo जीवन कलाई कैमरा ठीक नन्छ हामबाय बेलाय खेन रबर दारा ताबुक पदा आते सिचुएशन नंग तंखो नंगमो
tabuk bai ko nogoi mankha dolma dolsa kwbangma lukorok phai tonglaio thanglai tonglaio iko জীবন কলাই তো বকে হাক তো টিভি no kaisa ma bolai camera o kha bini bongkai every program o bo mobile by bo coverage klaya mobile beti saya mangpli bo bini camera beti sawo Canon 200D mark same bini camera by an camera bo same no same model no tabuk je ang live khlai dong mano bo angkai mobile ni camera I think te bisi deglak trek malkhung nongkhor tongbai kha nongkhoroi thangjawa na ma tongo te kisani yagulo no net kebang tongkha gitu clear khe no nukhamo thik no tongo sabo saka bo Rajkumar Devrama taku Rajkumar Devrama thik no tongo asa khamen no ngyabla okay hambai bilai khe no akisa lila ki tongkha do tamungke thampui gesak kupulung bothrai o gamasi sago gamasi rok mane hai keno asa keno bai baza gyak rok bo nacho tong tongba kya bawi an bagina kisa lori tongkha Kanchanpur candidate sabaro kai Philip Kumar Riang 60 Kanchanpur ora takok sengkha Khamsangha Riang hambai bilai kheno Tring Devrama Tring dara norokai thangpoino se thui dan riwi ma tongsio mungsa khlaina krei hakebar ma tonglaikhya sing lukorong ni bagai ani mobile battery tabuk sakjora 21% only Sorojit Devrama sangka 45 Komalpurni candidate sabo aro 45 hongke sini bukokjak Mary Devrama abo thaisungno saklai rikha takok jibon kolai nrok bo asake kosto ke lukorongno nogo tongtei phunuk na bagai kosto khai tongo thampoi ri camera lori phano kunongya hambai bilai kheno Raime Valley ni le sabong no dara kende chaide mano saimanai tabuk yakho nasing tongli power bank rok tubu jage ni baginai obahai problem o kalai tongkha
Terek terek nongkhori tongbayo finally list nongkhor siwana obo haing thotok te bise deglak borok lek kering yedo sengyang gate box ana phunogoi tongkha yango ukologo ikko ukologo tongkhu kwbangma no nasinglajak yango nahana di ko kona koni kwbangma lokorong tongkho nasinglajak sungwan chungmani taklai chongmari candidate no kokthum panda khlaimen bisingti saklai hini kheba slaijak thangka kana joto nomination submit khlaimani yagulo se kokthum panda khlai thotok oro gate o tongnai takhuk bopho gate cho khologo phiogo hakemang tongnai nangkha bono belake hambai tenorok hambai rile joba ke tongman bangenai Johnson Debroma maje chabai kha aro tongnai rok abole sia borok mayok khima jorang ke borokno thangai chailaibai khena bacha phan tonga nogo thangban cha siwana hini roko phana
Runel Emmanuel Deborah third list ba Facebook o sirwan bladara ara tong ya phanase arinai Facebook WhatsApp Twitter joto jangan arinai share khlaina YouTube TV joto phajin din phonok nai phiaba sini koktoma thumnai rong thani ke segang sokpayo abonarong ko sina sini thani phaikyang kana sung mungphano khosai nong saklai hini wansuk tongmani phiaba miani same time oda saklai no hor to 12টা বাজি না তংখা মিয়া 12টা বাজি ওই 45 একে পনে একটাও মিয়া সাকলাই মান তিনি বলে ও জরাও সাকলাইনো সিলিয়া তে কিসা নাসিং লাগেনা তে 8 মিনিট নাসিং গাंके जों मथाक लाइन फासिङाव फान थांलासिवानो नगद थाङै फाना नंना आपडेट दिनै फाइसक पाइगां काइनरक आफुरो हंके मा नासिं लासिनाय ता Mia horobosok nasing laimang bufuro paisok panya pat abai kena seng update riui manka funoge manka hor kotogo phano seng thumani no oro tongnai rokbo fungai ke henei tei baksa kok tuma thumnai rok oro fungai ke na henei khanao tini sini tirprao angke asak satung botung thaya pheba tabuk hor kothok 11টা বাজে ওই 50 মিনিট দিল্লিও হংকে তিনি ফুংনিসিমে ওয়াতি ওয়ামানি tabuk hor hongke khana ka thaisingono pherang kogoi tongo kothor klai tongo wati wai tongo henei KRN production rok tini boro thunai jani nogono thangbai nai এক নং সিমনানি কে বতরে তং এক নং সিমনানি ওর 667 জনা 667 ও বিসিঙ্গ সাবতং সিমনানি misal ang tongo okay angkai nono sengnai ek nong simnao tabuk sojora seng nogoi manka BJP nengai Binu Debroma ingke CPIM nengai Kumud Debroma mothani nengai Bishoketu Debroma tei Romindro Debroma bisingo khoroksa kachaimano noga bisingo sabono bodri nai sabona hamjak kakosang remix channel angke achlis kom sorani okay ang pritom ang bosimnani na hambai ang sangmani thaisingo nang kopirok di Samuel Debroma ek nong simnani bisho ketuna chung win khlane okay hambai Chaitra Debroma bisho ketu sana hambai kakosang remix channel bo achlis korom sone pano bo bisho ketuna bod rinai ate Jessica Saimalia Mohanpur only tipra motha Mohanpur bosini ST sinti brasa bango Sona Ram Tripura bisho ketuna Anil Mothana Pritom Bishu Ketana
Joel Brisoketo no. Teruk sini mobile ni net ba pairek. Agar nong mandi candidate nasingjak oke saklanya itu bisa deglak. Rocky Debruma media rok belai kano kosto kalau hambai belai kano. Barotan ni pore net pack paine bela darak phone tong le. Net pack paine bela phone tong le. Phayo. Omid Debruma dara nang boro buphango da kazak buphango ya. Buphango kawai kelagian ke boleh naik kamu hai sih. Koita jora tongna hinising kadara ang abono tabuk mobile battery only te 16%. Te 16% tongsiwo abono paya sangna tongsina yati de claima sana naikena. Te bisi tongjaklak haibano nogo thangi nongno song update rinai. Te 5%
paikhan ke sing mathak laisinai tabuk 15% tongkho 10% ang narak toniwana te 5% battery paimani yakulo live no ma mathak laisinai nogo thangai phano chini thani kokno mathumna rong thani list sok paikhan ke sing phono goriwana afro live khlaya phano sing kokto masanamai voice over oi khana to tokeno na sing phungani chai tongnai clearly haino haisini West Zonal Chairman Ronjit Sar bo thaisingona thangmani tabutisa haino hai kebil phaibikha Samol Sara ani comment reply ria second no 100-200 জন arinai obo haing khana hain bagane narak salam mahina tabutisa khalai di naigena nino comments no reply di jaman maya power bank tongkhang khamo tongkhang khamo nakat di tujak le ne bagai sanjao IPF tini press meet khlaipur wo thangmani noga habai kawi phaijakha han bagane tujak leya Samal akon hambai sar hambai nyono bo phirogo amor development ko thangsi de horong ka thangnai te 4% paimani yagulo mathak lasiwana paithak pasingo songnong thani sungmung ataklai 2023 songmari thangnai kwbangma bisi sekangno sekangni slai taklai fail laijak alai dakhai norok bahai matong tipra motha no hapango tubui manani tubui de mano eiko tawuk sini tipra juk bukhuk somte ba phairek kolan debro no mo kaisa sitna ditara hamu belekheno sit chair an no kwbang man tongo sit nana nange do Tipra motha final 2023 hambai 100% joton 100% win yes dongai mano Rojon kok borok channel sar nang kachang lia da mai rokok khulia da maile tini fungo tipin khlaimani si do mia horobo mia horo chamani ya golo tipin khlaiman maile che kho haipan che mayo khwe tangai jani
Aksai entertainment channel bihik basi walai jak horo kheno phone nayo hinai takhok haipano next round list naina bagai bo phone tima tongkha yangle bo bihik basi walai pho ham baidona belai kheno kok tirpra khetangi live khaya sadara abo bongni wansuk mong tang khlaya jora kesep ba jora mainin bagai fan khlai maini ango 45 nilima debruma sangka 45 komolpur sabo khata kokaro 45 komolpur ke Mary Deborma Bisal Deborma dara nangbo thosire जों chini thunani jora phai ko horengye ko जों thuna nayango aisuk rok nai Kollan Deborma hambai sukana belai kana hambanya no bo dara nangbo commentary kahamna khayo hingke o sonong bo candidate belai kana hambai mokolni mukti ka gechini naimang borsa ka do khabang khasini jora bai baksa himsidi takhuk bukhuk song जों जराबाय बाक्सा हिमलायनाय ना बिप्लब देब्रमा दारा निनि पारा बरो आनि पारा इनके अरनि सिमि सिनि पारा जरा 32 किमी Calo gonda ka sini lama yango hezamara dara bising borok kabla sia saimenya Nilanjana Jamati live naimang duty thana silet ang tongsiwo anike horo diu doi thuya bagai aisuk khe doi basi maina hambai belai kheno nini duty tongkhangke ba nang nini jorana maslap nai 24 Ramchandra Gat o sabo Boronjit Debroma abo Boronjit Debroma clearly khana nugui mannai sai mannai sabonglai tongkhana Uni Sorilam Khatung Debroma Vivek Debroma dara nang gaming rok live stream khaike subscribe man khamu manchu kambla man khamun no pheba samung kobang mani baginai khanyani jora kari hani baginai khlaijak ya kok basa kana phaikamo kok rok lai belai ke kereng haisi paiglak tabule pairek no battery pai tongkha hani mano tepse gari pairek sabo pai sabo thang sia
ate 1% pai mani yaklo sung sini live no mathak la siwana hambai no obai ke sung mai tongmani baginai rokno bo thunani jorari na nangnai ta thulai kuri te damsa no rok YouTube logo phano film nai laidi ba kubun channel logo phano ni kokto marok nai tonglai di abisingo no eba game rok thung tolai di abisingo no list nongko thangsinai te damsa ni bisingo no nongko to te 1% battery pack hangana sung mam mathak la sinai good morning phungwai ni tongkha borok kisaya oros gate kisaya iko yang na de ukologo tongo kisaya yang obo tongo hor kaham johnson advance na rokno engke hor kaham tei phung kaham ya phalai sinai da tonga di da ta mathak kodi nilanjana jamatia kha tongmo yak soge hama hain tonga tangai musung phana se tabuk ma kutol sinai abo hain tongkha battery pairek te only te 10%. By chance just maybe a person of the gate bising mahabo sengke fataro kawaris seng fatar ni phungna baginai fatar ma tonglai khata do ain bagasi bisingo thangai mungsa khlaina gere milan by chance just apanongai thangke chaya ngai live ton ke chawo mungsang naina gere dimandiang Hollywood sengka dara Hollywood jakma khaitam ni joli jak dimandiang nono kok firogane Hollywood jakma bo pani sagoro manmani miano saklai ke bini mung phiaba bo ongke bini amchai samono ono bo santongo ain baginai kisa jolima haideng kana joliana salanya bagai tini bo phaike dolman dolsa lukurungo to boi tamo sairo horjaka update jeng te serapsan bisingo nugui mannai Amor debra mokol mukti sipayo phai kana no ti prasa khasia dokuna ngo samol de burma au
Te 9% tongno khatongbo yaksu ya tona musung go gobang joraro muni phiaba dara tabuk tamo aro choli tong bising kok sablai tonglayo battery pairek jet ti ang khana video khai ro honai nini para boro tamno te video khai ro honai sahot di place tabuli bising ono gari o charge di sar gari o malkhong rok sabuni bahike charge nai jet ti saka buba grana tractor mano te ani kamini bisam gonus tara ai nang tamo sana musung sahode khana punga ke gesini mobile number to norok sini channel le bising te norok manai noknai nok gana ni bagai ombo bisi salthaya hani bagai nai sengoro gari be phanya nangya Niranjan Debruma ani makhang kisa phono kalangle ani makhangle risa thupjak Bubakara oro tongo ayang bisingo koksablai thaniwo panda paya kupung ba makhang le masuka suya sia saimenda thasingo takuk bisram gonsni samani nang WhatsApp number sini 8974 108808 Tisa sapinai 8974 108808 oro nang tamo video khlai ro honan samani khlai ro horbano tebo malkhong phairek tebo malk phairek khumbar barek jori thangrek sing pheba gamo hongke hor thogrek malkhong phairek buba garabai malanya phairek Iko tem si gari phairek ko yang bisingo nasing nadi bisingo malkhong chaklaya Akas Debur Mandara nano koja ko thana se thangnai daktino te 8% saborok phai aborok leseng norok phano norok naino sawo baksana ba sinere gyabo hairok thango battery pai thangsinai na dara Sukando Debruma hambai te bisile kerikha only te
7%. Paino thangsuwana list table sung nangnai miani same time no nongkhor thotok ang nogo thangsogoyo list bo nongkhor obo hayengnai mia 12টা বাজে 45 minutes afro list nongkhor bani angke te kisan tong sinai do te 2% ni yakolo sung sini live na mothak la sinai anoro ko ba hike jang bai tong mani bagi nai phung ai tong khang ke nok phung jora phan tong nai nya 나라 너가 상을 맞게 kabangma channel live bo tongman phia ba kotul thangmai ka dahuk omit ngka toni lai sinai dahuk jong jotono good night good morning sep ma toni wo 5% pano pai tongkha battery tiki hinmanya sakan tiko phung simi waisa charge mani no tabuk se obahai condition angke toni lai siwana jotono horbo kaham phungbo kaham sini live no bathang na rok ta thubai ko de te kisa nasing de te sodi thamsi hai ke te 30 minute ni yaklo no I think list finally list nongkor thangnai kaibisak sido khoro kaibisak sido batanya ni thangai dong tipra motha abono song update juwana ke jotono phung kaham advance hor kaham toni lai sinai do tabuk tongnai logio 452 joto lokosongma belakan hambai toni lai siwana good morning all good morning hambai tonikha